สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่แจนนะคะหรือว่าแจนค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะกลับมาอีกครั้งค่ะนะคะกับวันนี้ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะมาสำหรับวัยที่เล็กลงนิดนึงนะคะเป็นวัยมัธยมค่ะเรามาดูกันค่ะวันนี้เรามีโลเคชันที่เรียกว่าไม่ไกลจากเมืองใหญ่นะคะเป็นเมืองที่อบอุ่นเล็กๆแต่ก็เดินทางสะดวกนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้ใกล้โอ๊คแลนด์แต่ก็ไม่ใช่โอ๊คแลนด์นะคะเมืองนี้คือเมืองเคมบริดจ์ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดู2โรงเรียนนะคะที่เรียกว่าต่างสไตล์กันนะคะเราจะได้ทำความรู้จักนะคะทั้ง2โรงเรียนนี้นะคะหนึ่งโรงเรียนเป็นแบบรัฐบาลมัธยมสหศึกษาค่ะนั่นก็คือ Cambridge High School นะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งค่ะ St. Peter's School ในเมือง Cambridge ค่ะอันนี้เป็นเอกชนสหศึกษาแล้วก็มีหอพักด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับอาจารย์ทั้ง2ท่านแล้วก็ทำความรู้จักไปด้วยกันนะคะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถจะส่งใต้คอมเมนต์ค่ะจะเป็นอินบ็อกซ์มาก็ได้หรือว่าไลน์สอบถามเจ้าหน้าที่มาก็ได้นะคะเดี๋ยวทางพี่จันจะสอบถามทางคุณครูให้นะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะหลังจากนี้นะคะไม่ว่าจะ process สมัครหรืออะไรต่างๆค่ะทางเราก็สามารถจะจัดการให้ได้หมดเลยนะคะเบื้องต้นค่ะเดี๋ยวเรามาไม่ให้เสียเวลานะคะสำหรับโรงเรียนแรกค่ะก็คือ Mr. Craig ค่ะจาก Cambridge High School Hi Craig Hi how are you so hello from New Zealand and hello from Cambridge I'm going to take you through a PowerPoint of Cambridge High School so I'm just going to share the screen okay ready and slideshow from the beginning. There we go. Whoops. Oh, there we are. Okay, so welcome to Cambridge High School. Okay, so Cambridge is located just 90 minutes south of Auckland. So you will fly into Auckland International Airport and we're 90 minutes south. We're only about 15 minutes south of Hamilton City, which is the home of Waikato University and Wintec. So we're very close to the city, but we're just a town. Okay, Cambridge High School has 1,600 students. We usually have about 60 to 70 international students from around the world, usually about 15 from Thailand. Of course, at the moment, because of COVID, we have about 25 students at the moment and about 5 still from Thailand. Okay, we're a very modern school with very modern classroom facilities. And those are some of the buildings. Okay, you have about or more than 50 subjects to choose from. So there are subjects there that you may have never studied before that you'll have an opportunity to study when you get to New Zealand. So students in year 11, 12 and 13 can choose 6 subjects out of around about 50 different subjects. So there we've got a couple of Thailand, those are Thailand students there. One is doing cooking and one of the girls in the middle there is from Thailand. She's doing chemistry. ค่ะก็อันนี้เดี๋ยวพี่จันพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะจะเรียกว่า presentation เนี้ยดีสำหรับทุกคนค่ะก็คือได้ฟัง soundtrack แต่ว่าด้านหน้าเป็นภาษาไทยนะคะก็เรียกว่าน่าจะเข้าใจกันทุกคนแต่ว่าอยากจะเสริมให้ในบางจุดนะคะอย่างในภาพนี้ค่ะก็คือมีนักเรียนไทยอยู่ในภาพด้วยนะคะก็เรียกว่าการเรียนในนิวซีแลนด์นะคะและโดยเฉพาะที่นี่เนี่ยนะคะก็ไม่ได้เรียนแต่ในห้องอย่างเดียวนะคะสามารถที่จะลงมือปฏิบัติจริงได้ด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ที่โรงเรียนนี้ค่ะมีนักเรียนนะคะปกติแล้วมีนักเรียนอินเตอร์เนี่ย60-70 คนนักเรียนไทยก็ประมาณสัก15 คนแต่ว่าในปัจจุบันเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะก็ทำให้มี25นักเรียนแล้วก็นักเรียนอินเตอร์นะคะแล้วก็มีประมาณ5นักเรียนไทยค่ะ Okay. Thank you. Next one. We have ESOL classes and EAP classes. So I teach the EAP class and I teach IELTS as well. So we have English support available. ค่ะก็อาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนเกี่ยวกับ
คลาสเรียน EAP ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนที่เรียนที่เนี่ยค่ะก็ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษทั่วไปอย่างเดียวนะคะสามารถที่จะเรียนเป็นเชิงวิชาการแล้วก็มี IELTS ที่เตรียมพร้อมให้สำหรับคนที่จะไปเรียนต่อด้วยค่ะ All right. We're a top academic school. So those are the NCEA results. They're always above the national average. We've had a couple of outstanding results. For example, we had the top student who was an international student. He was #1 in New Zealand in digital visual design, which is like architecture. Our university entrance rate is around about 75%, which is well above the national average as well. Okay, there's just a few photos of our students. Actually, our students this year will be getting their diplomas tomorrow. So we'll be giving out a lot of those diplomas tomorrow. Okay, and that's the staff there. So in my office, we have another ESOL teacher. We've got a administrator who does all the insurance and passports. And looks after the money, the contingency money. And we have a full-time, or usually full-time, homestay coordinator who looks after the homestays for us. ค่ะเดี๋ยวพี่แจนขอเสริมนิดนึงนะคะสำหรับหน้านี้นะคะก็เรียกว่าที่นี่เองค่ะมีประสบการณ์ยาวนานในการดูแลนักเรียนต่างชาติมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีทีมซัพพอร์ตนะคะที่เรียกว่าเหนียวแน่นนะคะแล้วก็ในแต่ละโรงเรียนอย่างที่เนี่ยค่ะเขาก็จะมีโซนนะคะสำหรับนักเรียนอินเตอร์นะคะถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าอยากจะได้อะไรค่ะก็จะมีคุณครูนะคะที่ดูแลนะคะซึ่งอาจารย์ Craig Fuller นี่ก็คือจะเป็นหัวหน้าในฝ่ายนี้เป็นผู้อำนวยการนะคะแล้วก็จะมีทีมคุณครูนะคะทีมคนที่ดูแลประสานงานทั้งเรื่องการเงินเรื่องของ Homestay เรื่องของวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติเป็นต้นค่ะ Thank you Okay, so there's some of our ambassadors. So we have international students who are ambassadors. They look after the students who are coming in, so they can contact new students before they arrive. So we have international ambassadors. And we also have a buddy program. So we're using New Zealand students as ambassadors as well. So we've got a buddy program operating. ค่ะตรงนี้ค่ะพี่จันขอเสริมเช่นกันค่ะซึ่งเรียกว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับน้องๆค่ะที่นี่เองเนี่ยค่ะก็จะมีการจัดโปรแกรมนะคะที่เรียกว่าเป็นบัดดี้โปรแกรมนะคะก็จะเหมาะมากกับนักเรียนใหม่นะคะที่เพิ่งไปถึงค่ะอาจจะยังไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะคะตรงนี้ค่ะเราก็จะมีนักเรียนอาสาสมัครของคนนิวซีแลนด์นะคะมาช่วยเป็นบัดดี้ให้เรานะคะอย่างจริงจังเลยนะคะแล้วก็เราจะได้เรียนรู้นะคะแล้วก็ทำความรู้จักนะคะกับที่นี่ได้เร็วขึ้นค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะเขาก็จะมีเป็นเหมือนยุวทูตนะคะของการเป็นนักเขาเรียกว่าเป็นอาสาสมัครที่มาช่วยดูแลนักเรียนอินเตอร์ด้วยค่ะ There's lots of sports and activities available. Anything from lacrosse. That's one of our students at the top there who played golf. We also work in with St. Peter's School, who Lauree's going to talk about, to use their golf academy as well. So we can work in with the other schools. The other schools work together. โอเคเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับกีฬาต่างๆค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะอยากเล่นกีฬาอะไรที่เนี่ยก็คือบอกคุณครูได้เลยและโดยเฉพาะเมื่อกี้ที่เขาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับกีฬากอล์ฟค่ะที่โรงเรียนใกล้ๆกันก็คือ St. Peter's School เนี่ยค่ะเขาจะมีกอล์ฟอะคาเดมี่ค่ะซึ่งนักเรียนจากโรงเรียน Cambridge High School เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเขาประสานงานให้ได้นะคะเพื่อที่จะไปเรียนกอล์ฟที่นั่นค่ะSo it's lots of sports teams. Cambridge is sports mad. Lots of winter sports teams as well. Badminton is very popular with international students. So we do that at school. Okay, lots of arts and cultural activities. School uniform. Our school uniform is blue. And we do lots of trips with the international students as well. So we do, because where Cambridge's location is, we're very close to the famous Waitomo Caves. We're very close to the famous Hobbiton as well with Lord of the Rings.
And again, Lauree and I have been doing the trips together, so the international students from both schools can go on the trips together. So we've done trips to Auckland together as well. สำหรับที่นี่เองนะคะเรียกว่าเป็นโลเคชันที่ดีค่ะก็คือใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่เขาสามารถจะจัดทริปให้น้องๆนักเรียนต่างชาติได้เนี่ยนะคะเขาก็จะจัดทริปไปตามที่ต่างๆค่ะอย่างที่เห็นในภาพนะคะหลายๆที่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะที่ใครไปเที่ยวนิวซีแลนด์ก็จะต้องไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของนอกห้องเรียนนะคะก็มีกิจกรรมด้วยค่ะ And all of our students are in Homestay, so they live with a New Zealand family, and they're all going to be close to the school because Cambridge is, it's not very big. So most of the students can walk to school. So we don't have students who are busing like they do in a big city or trains, so they just can walk to school. ค่ะที่โรงเรียนนี้จะเป็นที่พักแบบโฮมสเตย์นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะซึ่งโฮมสเตย์หรือว่าครอบครัวชาวนิวซีแลนด์ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็จะอยู่ในบริเวณที่นักเรียนสามารถเดินไปโรงเรียนได้เพราะว่าเคมบริดจ์มันจะเป็นเมืองเล็กๆอยู่แล้วค่ะ Okay, those are the fees for 2022. I think that's right, 2565 2022. So very reasonable fees. สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะค่าเรียนก็จะเป็นตัวหลักๆนะคะประมาณ 16,000 เหรียญนิวซีแลนด์สำหรับปีหน้านะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆค่ะค่าที่พักก็ประมาณ250เหรียญนิวซีแลนด์นะคะต่อสัปดาห์ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเหรียญหนึ่งก็ตกประมาณสัก 20-22 บาทนะคะขึ้นลงอยู่แถวๆนี้ค่ะ And that's it. Okay, so stop share. There you go. Oh, thank you very much, Craig. That's great because you have both speaking in English and also Thai. Shall I introduce Lauree for you? Okay. So we have a question for you, Craig. Wow. And yes, so if any student interested in your school at the moment, but because of New Zealand, the border is still closed. So do you think when students apply, when about they should apply for or? Oh, they can apply for just any time, like February of next year. We're still processing the applications ourselves. But when we know that the visa office is open, we will just move the date. So we will put out an offer. We expect most students to be, the visa processing office opens February 6th, I think, February the 6th. So if they want to come next year, they just say, I want to come next year. We do a price and we'll do it from the date they want. And we'll just change the price and the date when we know the border's open. We're pretty sure it's going to be open for term 2, which is that April. Yeah, actually, I'm gonna say that for Thai students, normally they have the school holiday and then can start term 2. Yeah, in New for Zealand. term 2, term 2 would be perfect. Yeah. Okay, so I will translate in Thai เมื่อกี้ที่พี่แจนถามนะคะก็คือว่าตอนนี้เนื่องจากว่าประเทศนิวซีแลนด์นะคะยังไม่ได้เปิดให้ชาวต่างชาติเข้านะคะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจในโรงเรียนค่ะเราสามารถที่จะแอพพลายสมัครเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงได้บ้างจริงๆก็คือทำเรื่องสมัครได้เลยนะคะส่วนวันเริ่มเรียนค่ะเราอาจจะเซตไว้ที่ประมาณเทอม2ของปีหน้านะคะ2022ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสมัครค่ะ by offer ก็อาจจะออกมาในเทอม2ก่อนแล้วเราก็ติดตามนะคะอัปเดตกันเป็นระยะถ้าเกิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวันเริ่มเรียนค่ะ Okay, thank you very much. So that's the question at the moment. So no one has to pay any money at the moment. So we're not taking money. Yeah. โอเคแล้วก็ยังไม่ต้องจ่ายอะไรนะคะก็ได้แต่ by offer ไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่า final เดินทางแน่นอนได้เมื่อไหร่เราก็ค่อยชำระเงินค่ะ Okay, so next for the most beautiful lady for today. I have to say because Lauree won't say it. She was also the winner of the ISANA Best Director in New Zealand Award. So
She's just won a trophy for being the best director for student welfare Stop it. in New Zealand. Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you, Okay. Craig, for telling everyone. Yeah. So I'm going to run over and help her in a minute to do her screen share. I think I've done it. โอเคและตอนนี้ก็คือโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์แล้วนะคะก็อาจารย์โอเค so Craig could you please I think I'm good. Yeah, are you sure? I can see it. Yeah. So if Can you you? go up, yeah. So if you go up to slideshow, just scroll across the top to slideshow, up the top where it says home. No, I'll come over. Here I go. Home. I've got new slides. นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของนะคะเซนต์ปีเตอร์เคมบริดจ์นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลอรีนะคะก็จะเป็นคนที่มาช่วยแนะนำเราเกี่ยวกับที่นี่นะคะแล้วก็อาจารย์เองนะคะก็เพิ่งจะได้รับรางวัลนะคะที่เมื่อสักครู่นะคะอาจารย์เครกพูดให้ฟังนะคะคือเรียกว่าเมืองนี้ไม่ว่าจะคนละโรงเรียนแต่ว่าสามารถทำงานร่วมกันได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความเฟรนลี่ของนิวซีแลนด์นะคะไม่ว่าอาจารย์นะคะก็จะช่วยกันซัพพอร์ตค่ะอย่างในเรื่องของหรือว่าพื้นที่นี้ด้วยนะคะเขาก็จะมีการพูดคุยอัปเดตข้อมูลกันเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาในการดูแลนักเรียนต่างชาติด้วยค่ะโอเค Hey. Ready, Lauree? I'm ready. Can you see the screen okay? Yes, that's perfect. Thank you. Okay, Sawadika everyone. Hello and welcome to the presentation on St. Peter's School in Cambridge. We are only about 10 minutes from Cambridge High School, so we're very lucky that we're both in the beautiful town of Cambridge. So I'm going to show you a very short video of the school campus, and if you have any questions after the video, you can ask Jan. Okay. เดี๋ยวเราจะลองชมวิดีโอที่นี่กันค่ะ So there's no sound. But that's okay. Maybe if you would like to explain anything. Oh, sure. This is our campus, and we're very close to the Waikato River. We have a beautiful cycling track if you're interested in cycling. This is our prep block for year 7 and 8 students. This is our huge campus with the velodrome for cycling in the corner, our indoor rock climbing wall inside our sports gymnasium, and we have a farm surrounding St. Peter's School. Students can do horticulture and agriculture, as well as learn about animal husbandry at school. We have 20 hours per week inside the velodrome for cycling, and that's the building on our grounds. And there's the inside of the velodrome. Some of our grounds for rugby and soccer training. It's a nice place to sit. It's good. This is all on our campus. คือที่เนี่ยค่ะพื้นที่จะใหญ่มากนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะ Some of our classrooms. This is in the technology block. Inside our auditorium. There you go. Yes, that's nice. We're quite lucky to have such a huge campus. So, and I'll just go to the next slide. ค่ะเราเห็นไปแล้วนะคะว่ามีพื้นที่เยอะเลยนะคะมีหลายๆส่วนด้วยกันค่ะที่นี่ So this is just a small snapshot of what we offer at school. So we are a private school. We have years 7 to 13, so we're a little bit different because we have the extra 2 years. We currently have 36 international students, and normally we would have, similar to Cambridge High, between 60 to 70. We are a boarding and a homestay school, so students have that option. We also have an option of NCEA, which is the New Zealand qualification, or IB, which is also another great way of getting into university. And like Mr. Craig said, we're only 90 minutes from Auckland Airport.
อันนี้ก็จะเป็น snapshot นะหมายถึงว่าสรุปสั้นๆค่ะเกี่ยวกับโรงเรียนนี้นะคะของเขานะคะก็จะเป็นโรงเรียนเอกชนสหศึกษาอย่างที่บอกไปนะคะมีตั้งแต่ Year 7 ถึง 13นักเรียนก็ประมาณ1,000ต้นๆค่ะ 1,250 คนนะคะปกตินักเรียนต่างชาติก็36คนนะคะตอนนี้แล้วก็มีที่พักเป็นแบบบอร์ดดิ้งนะคะก็คือหอพักประจำหรือว่าเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะคะแล้วก็มีระบบการศึกษา2แบบด้วยกันนะคะก็คือ NCEA แล้วก็ IB ค่ะสามารถเลือกได้นะคะที่นี่เป็นโลเคชันที่ห่างจากโอ๊คแลนด์แค่ประมาณ90นาทีหรือชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะ Cool. Thank you, Jan. Beautifully said. So as I talked about, we have IB or NCA. So students can choose at the end of year 11 if they are wanting to do NCA or IB. Most of our students from Thailand tend to do NCA, and most of our students within the school tend to do NCA as well. So at this year, we've had about 40 students that have elected to do IB. We have about 60 subjects that you can choose from, and our entry criteria is quite simple. We just need to see a copy of your school report. You can write a letter for us, and then we have an online interview so that you get to ask lots of questions of me. It's really nice for me to say hi to your mum and dad or brothers and sisters as well if you're interested in saying hi. ค่ะสำหรับปกติแล้วที่นี่นะคะจะมีระบบการศึกษาทั้ง2แบบนะคะก็คือ NCEA ที่เป็นส่วนใหญ่นะคะของประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะแล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนไทยนะคะก็มักจะเลือก NCEA นะคะแต่ทั้งนี้เขาก็จะมี IB เช่นกันนะคะก็มีเหมือนกันน้องๆบางคนนะคะที่ได้เข้าเรียน IB นะคะก็อาจจะต้องเป็นนักเรียนนะคะที่เหมาะกับกลุ่มที่academic มากขึ้นอีกหน่อยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ค่ะก็จะมีข้อดีต่างกัน NCA จะมีความหลากหลายในเรื่องของวิชานะคะในการที่จะเลือกเรียนด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะเขามีไม่เลือกมากถึง60วิชาเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกว่าไปที่นี่เนี่ยอาจารย์ก็จะมีการพูดคุยนะคะอาจจะแบบสัมภาษณ์พูดคุยกับเราก่อนว่าเราอยากจะได้อะไรเรียนอะไรในอนาคตแล้วก็มาช่วยกันเลือกวิชาCool. Thank you, Jan. This was our pass rates at the end of last year. So we had 96% level 1, 99% level 2 for NCA and 96% for level 3. So we're really, really proud of our NCA pass rates. And then you can see on the other side, the international results for IB. So we had 18 students awarded IB diploma and 92% of St. Peter's were awarded university entrance. อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลนะคะคะแนนของการสอบนะคะในแต่ละส่วนด้วยกันระบบการศึกษานะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าค่ะจากปีที่ผ่านมานะคะก็ที่โรงเรียนเซนต์ปีเตอร์ค่ะทำได้ดีมากเลยนะคะ NCA ก็จะแบ่งออกเป็นเลเวล1 2 3นะคะในระดับของมัธยมค่ะที่นี่ก็ได้ถึง 96-99% เลยนะคะจัดเป็น100ค่ะในส่วนของ IB ค่ะปีที่แล้วก็เรียกว่ามีผลคะแนนที่ดีมากนะคะในแต่ละปีเนี่ยนักเรียน IB เขาอาจจะประมาณสัก40คนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถือได้ว่าเป็นโรงเรียนนะคะที่ได้ทั้งเรื่องของวิชาการแล้วก็เรื่องของกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ Thank you. We are really, really lucky. We have about 350 music lessons available every week. So if students want to learn any instrument or become more proficient in an instrument that they already love, then that is really easy to do at St. Peter's. We have dance, we have hip hop, we have public speaking, debating.So anything you would like to be involved in music, dance or drama, we have available. ค่ะจะบอกว่าที่นี่มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะจากในรูปค่ะนอกเหนือจากวิชาที่เป็นวิชาการแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีกีฬาการเต้นนะคะหรือว่าการแสดงค่ะที่นี่ก็มีพร้อมค่ะ Just some photographs from some of our exceptional dance and drama facilities.And we are really, really lucky at St. Peter's. We can learn to play golf, we can swim, we're able to focus on cycling, rowing, and also equestrian. Every student will choose a summer and a winter sports activity so that they're really, really involved in making friends and learning new skills. ค่ะสำหรับที่นิวซีแลนด์นะคะก็เรียกว่ากีฬาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยค่ะสำหรับโรงเรียนนี้จะบอกว่าพื้นที่เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาต่างๆนะคะทั้งเรื่องของกอล์ฟเทนนิสหรือว่าขี่ม้าค่ะมีพื้นที่ของตัวเองเลยนะคะหรือว่าการปั่นจักรยานนะคะที่เป็นโดมใหญ่นะคะที่เราเห็นในวิดีโอค่ะก็เรียกว่าจริงจังค่ะที่นี่แล้วก็นักเรียนแต่ละคนจะต้องเลือกเล่นกีฬานะคะทั้งช่วงของฤดูร้อนฤดูหนาวด้วยค่ะ
Some of our mini sports academies, there's a list of them there, and students are able to choose to become more proficient in a particular sports academy, and this usually happens in year 9 and 10, and then if they're interested in doing more, then they can carry on into the senior levels. ค่ะปกติแล้วในกีฬาต่างๆจะบอกว่าที่เนี่ยมีแบบอะคาเดมี่ในด้านกีฬาที่แบบว่าจริงจังนะคะสามารถเรียนตั้งแต่แบบอยากทดลองรู้จักไปจนถึงแบบมืออาชีพเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะน้องๆ year 9 year 10เนี่ยยิ่งจะได้เรียนรู้นะคะต้องมีแบบว่าเล่นกีฬาค่อนข้างพอสมควรนะคะถ้าใครแบบว่าจริงจังมากขึ้นจะ year 11ขึ้นไปแล้วก็ยังคงเล่นต่อเข้าคลับต่อเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะA lot of our students from Thailand have elected to become part of the football and golfing sports academies. They're the most popular at the moment. สำหรับนักเรียนไทยค่ะที่แบบว่าเป็นที่นิยมเลยนะคะก็คือกอล์ฟกับเรื่องของฟุตบอลค่ะ Some of the support that we have for international students is we have, like Cambridge High School, international student leaders, and they are part of our support for our new students and existing students. We also have a once a fortnight meeting with our international leaders to make sure that our students are well looked after. I am the International Dean and Director and Head of ESOL, and I also teach ESOL from next year. So I am a one-stop shop, so there is lots of support for students. We also have a Homestay coordinator and an international office administrator as well. สำหรับที่นี่นะคะก็เช่นเดียวกันค่ะให้ความสำคัญกับนักเรียนต่างชาติมากเลยนะคะมีการซัพพอร์ตนักเรียนต่างชาตินะคะแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นdepartment นะคะหรือว่าเป็นส่วนที่เขาดูแลนักเรียนโดยเฉพาะเลยอย่างอาจารย์ลอรี่เองนะคะก็เรียกว่าควบหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะอย่างที่อาจารย์แซวว่าตัวเองนี่คือเป็นเหมือนแบบจุดรวมได้เลยนะคะเขาก็เป็นทั้งหัวหน้าเป็นผู้อำนวยการของฝ่ายนี้นะคะแล้วก็ดูแลในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนต่างชาติหรือว่าเรียกว่า ESOL นะคะปีหน้าเขาก็จะสอน ESOL ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมีอะไรเนี่ยสามารถปรึกษาอาจารย์ได้เลยค่ะ Thank you, Jem. This is our fee schedule for 2022. So I'll just leave that there, and you can obviously keep the presentation because there's a lot to look through. ถ้าใครอยากทราบค่าใช้จ่ายนะคะก็สามารถที่จะสอบถามทีมงานมาได้ค่ะเดี๋ยวเราประเมินค่าใช้จ่ายต่อปีให้ได้นะคะสำหรับที่นี่เองนะคะเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนเอกชนนะคะหลักๆก็คือตัวค่าเรียนค่ะที่อาจจะแตกต่างนะคะจากโรงเรียนรัฐบาลนิดนึงนะคะปีหนึ่งตีกลมๆประมาณ 40,000 เหรียญต่อปีค่ะAnd we have QR codes, so if students would like to know more about them, they can just hover over those with their phone and then go to direct pages for more information. ที่นี่เองค่ะสำหรับนักเรียนนะคะที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถจะแบบเข้าไป QR code ต่างๆอย่างที่เขามีให้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็จะมีทราบเวลาที่ไปถึงด้วยนะคะแต่วันนี้ก็เผื่อท่านผู้ปกครองนะคะหรือว่าน้องๆคนไหนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มลองสแกน QR code ได้ค่ะ And it's me. Hello. So this is just my contact details, but obviously Jan, you'd be working for us, so they need to just contact you if they have any questions about St. Peter's or Cambridge High School. ค่ะและนี่ก็เป็นอาจารย์นะคะค่ะถ้ามีอะไรก็สามารถที่จะพูดคุยนะคะสอบถามนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยเป็นรายบุคคลนะคะสามารถที่จะนัดผ่านทาง Instant Study ได้นะคะเราก็ยินดีประสานงานให้ตลอดเลยค่ะโอเค Thank you. Thank you. Okay, so for St. Peter, that's great presentation. Oh, you got a kiwi at home. You've got a kiwi. โอเคเป็นอาจารย์ก็จะแบบว่าเป็นกันเองว่านะคะพากีวีมาด้วยนะคะนกกีวีนะคะOkay, for St. Peter, so there's a question about IB and NCEA. So how can the student know which education system they should choose? Yeah. Okay, so what happens is that we have information evenings, we have a teacher who's dedicated to talking about IB for students. And if a student is interested in doing IB, it's a 2-year course and the level is high, but it stays high consistently for the 2 years, whereas NCEA is more of a graduated learning and things get gradually harder. So there's just 2 different approaches. Both are recognised, both will get you into university.
but IB is more a whole person, whereas NCEA is, oh, I love design and visual arts, I love chemistry, I really want to pursue that. So that's kind of how you decide. And if there was a student from Thailand that wanted to do IB, I would talk to them, involve the IB coordinator and email their teachers and say, do you think they would be fine in IB? So there's lots of process and discussion for it to happen. Thank you. So they choose when they are in year 11. 11. Okay, That's right. For choosing for year 12 and 13. Okay. That's right. ค่ะเมื่อกี้ก็สอบถามให้นะคะเกี่ยวกับท่านที่สงสัยนะคะว่ามี2ระบบเพราะฉะนั้นเวลาน้องๆไปเรียนที่นั่นควรจะเรียนระบบไหนดีนะคะก็อาจารย์ให้คำแนะนำค่ะว่าสำหรับ IB นะคะกับ NCEA นะคะอาจจะมองภาพแบบนี้ว่าถ้า IB ค่ะมันอาจจะเหมือนแบบมองที่ตัวคนแบบโดยรวมเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรียนค่ะมันจะมีการเรียนช่วง IB Diploma ใน2 ปีนะคะก็คือ Year 12 13เพราะฉะนั้นในช่วง Year 11จะเป็นการเลือกละว่าปีหน้ากับปีถัดไปเราจะไป IB ไหมนะคะซึ่ง IB ค่ะก็มักจะต้องเป็นนักเรียนนะคะที่เรียกว่ามีการเรียนที่ค่อนข้างสูงนะคะคะแนนต่างๆนะคะเป็นระยะเวลาที่ทั้ง2 ปีนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีการเรียนการสอบที่ค่อนข้างเข้มข้นหน่อยนะคะแล้วก็มันจะมีตัวการเรียนนะคะที่ค่อนข้างเซตมาอยู่แล้วนะคะส่วนสำหรับ NCEA ค่ะอาจจะเหมาะกับนักเรียนค่ะที่อาจจะมีความหลากหลายค่ะก็คือไม่ได้เลือกไปทั้งเซตแต่ว่าอาจจะอยากได้วิชานั้นวิชานี้นะคะรวมกันผสมผสานกันการพัฒนาในการเรียนก็อาจจะมีตั้งแต่แบบเริ่มต้นคือชอบแบบนี้แล้วก็เรียนไปจนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เหมาะกับการที่เราจะไปเรียนต่อในอนาคตนะคะเรียกว่าง่ายๆโดยสรุปก็คือ NCEA ก็จะมีความหลากหลายนะคะในเรื่องของวิชาแล้วก็เรื่องของการวางแผนนะคะที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะคะแต่ IB ถ้าสำหรับคนที่โฟกัสมาแล้วนะคะมีผลการเรียนที่ดีอยู่แล้วนะคะตรงนี้ก็จะทำได้ดีค่ะ Okay, thank you very much. Sorry, that was a really long answer. Yes. So, and there are some inquiries about golfer. So, if they would like to study golf in at St. Peter, so could you tell us a little bit about the cost, extra cost for the student? What I can do is I have information on the different programs, which I can send to you if that's okay. Okay. And so students can start at absolute beginner and can work up to obviously elite. And they also can choose to have it as a subject when they're in the junior school. And then as they go to seniors, they have lessons in different times during the week. So nothing is impacted for their other subjects. They also have access after school if they wish to go to the Golf Academy. And we have all of the latest monitoring and specialist equipment to work on students' prowess and how they get better at it. But I can send you that, Jan, because I'd like to have the up-to-date prices for next year. Okay. So I can do that for you. I'll make a note. Thank you. In my head. Okay. Thank you. สำหรับใครที่สนใจนะคะเมื่อกี้ก็มีแบบว่านักกอล์ฟนะคะเยาวชนนะที่สนใจแบบว่าอยากจะไปเรียนต่อที่นี่เพราะว่าเขามีกอล์ฟอะคาเดมี่ที่แบบว่าชัดข้างแบบดีมากนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะส่งข้อมูลที่อัปเดตมาให้นะคะยังไงรบกวนทักอินบ็อกซ์หรือว่าไลน์เรามานิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะมีจากคุณปริชัดนะคะถ้าสะกดผิดขออภัยนะคะ there's the parent I think คุณปริชัดนะคะค่ะบอกว่าสนใจค่ะ so she's interested in your schools Oh, that's nice. โอเคขอบคุณนะคะมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับทั้ง2แห่งนะคะก็สามารถที่จะส่งคำถามบอกเราเข้ามาได้เลยนะคะค่ะถ้าเกิดว่าไม่ทันวันนี้ยังไงไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราคุยกันต่อได้สามารถจะนัดเป็นรายครอบครัวรายบุคคลให้ได้ด้วยนะคะโอเค and I would like to mention about the TIECA fair that you are coming right We are. Coming We're online. very excited. It'll be great. Yeah. So it's the 27th of November, yeah? Yes. Yes, 27th of November. เดี๋ยวเรา
ระหว่างที่รอคำถามเพิ่มเติมนะคะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจทั้ง2แห่งนี้นะคะนอกเหนือจากการฟังไลฟ์ในวันนี้แล้วนะคะเราก็จะได้พูดคุยกันต่อค่ะเราจะมีงานแฟร์ของสมาคมไทยแนะแนวนะคะศึกษาต่อต่างประเทศหรือ TIECA นะคะจัดขึ้น27พฤศจิกายนค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็สามารถที่จะสอบถามนะคะทีมงานเดี๋ยวเราส่งลิงก์ไปให้นะคะในงานนี้ก็จะมีหลากหลายที่ด้วยกันนะคะหลากหลายประเทศแล้วโดยเฉพาะนิวซีแลนด์ค่ะของเราจะมี10บูธด้วยกันค่ะก็พี่ๆ NCEA Study ก็จะเป็นทีมงานที่ช่วยดูแลเป็นล่ามนะคะแปลให้ค่ะถ้าเกิดว่าใครเข้ามาพูดคุยอยากให้เราช่วยนะคะในเรื่องของการแปลหรือว่าแนะนำอะไรนะคะสามารถที่จะเข้ามาได้เลยค่ะตั้งแต่10 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะคะอันนี้เป็นงานvirtual fair หรือว่าออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนก็เข้าได้นะคะใครที่อยู่นิวซีแลนด์อยากหาข้อมูลเพิ่มก็เข้าได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีก1งานนะคะที่อาจจะลองจดไว้ค่ะวันที่27วันเสาร์นะคะลองชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ชวนน้องๆนะคะมาพูดคุยกันค่ะ Okay, there's a question for Lauree. Lauree, the parents would like to know the number of Thai students at your school and how many will remain next year. Yeah. Sure. So this year we have 9 and next year we will have 6. So we will have 2 at year 13, 2 at year 12, 1 at year 11 and 1 at year 10. Okay, then more boys or girls? 5 boys and 1 girl. Okay. What about you, Craig? I think next year we're starting with just 15 students, and I think 2 of them are from Thailand. One is through NZ Study. It's still got Prao there. Okay, thank you. So there's plenty of spaces for Thai students next year. โอเคนะคะก็พูดถึงจำนวนนักเรียนไทยนะคะมีผู้ปกครองถามหลังไมค์มานะคะก็สำหรับที่เซนต์ปีเตอร์นะคะปีหน้านะคะ2022ค่ะก็จะมี6นักเรียนไทยนะคะก็มี5น้องน้องผู้ชายนะคะ1น้องผู้หญิงนะคะก็จะมี2คนเยียร์13 2คนเยียร์12 1คนเยียร์11แล้วก็1คนเยียร์10ค่ะและสำหรับของ Cambridge High School นะคะ next year ก็คือปีหน้าก็จะมี2คนไทยนะคะ so Craig what year level are they the 2 Thai students They will be year 12. Yeah, they'll be in year 12. So they've been with us for 2 years or actually longer. ค่ะก็จะมีนักเรียนที่อยู่เยียร์12ค่ะ2คนนะคะสำหรับ Cambridge High School ปีหน้าค่ะโอเค and for other nationalities so what nationalities are they Do you want to go, Craig, or do you want me to go? Yeah, you start and I'm just writing them all down. So this is for next year, Jan. So we have one student from Russia. We have 6 students from Thailand. Yes. We have 7 students from China. Yes. We have 1 student from Taiwan. Yes. And we have 4 students from South Korea. Okay. So that's the 21. And then we have some domestic international students from Thailand, which we also monitor and look after. So those, I don't count them as international, but we have 2 boys. Yeah. Okay. I see. ค่ะพี่แจนก็ถามเพิ่มให้ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับชาติอื่นล่ะที่ไม่ใช่นักเรียนไทยนะเขามีแบบชาติอะไรกันบ้างเพื่อว่าเราจะได้แบบเห็นภาพนะคะก็สำหรับปีหน้านะคะเขาก็จะมี1นะคะนักเรียนจากรัสเซียค่ะ6นักเรียนไทย7นักเรียนจีน1นักเรียนไต้หวัน4นักเรียนเกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นแผนกอินเตอร์ที่ค่อนข้างแบบมีความหลากหลายนะคะเราก็จะได้นอกจากเพื่อนนิวซีแลนด์เราก็จะได้เพื่อนชาติอื่นๆด้วยค่ะ So at the moment 2% of our school of 1,250 are overseas students. So if they want a really authentic school to come to, St. Peter's and Cambridge High are a good choice.
ค่ะอันนี้ก็อาจารย์ก็เปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ให้สำหรับเซนต์ปีเตอร์สคูลนะคะก็คือถ้าเทียบจาก 1,250 คนแล้วอะค่ะจำนวนนักเรียนอินเตอร์ที่เราพูดถึงกันมาเป็นแค่ 2% ของทั้งโรงเรียนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตรงนี้ค่ะเรียกว่าน้องๆจะได้แบบเหมือนเข้าร่วมกับคนที่นั่นเลยอะค่ะ2% นี้ก็เรียกว่าน้อยมากๆถ้าเทียบกับ 1,250 คนนะคะ Okay, so from Cambridge, our biggest markets are China, Thailand, Taiwan, Japan, Vietnam, South Korea, India as well. Anywhere that's within sort of that 14 hours of flying. We also get students from Europe as well, and Lauree does as well. You get the odd student from Germany, Italy. Lauree's had a couple from Russia. I have one from Russia, yeah. From Russia. I've got one application from New Caledonia, which is an interesting one. But yeah, from all around the world. But we try to have a maximum number, sort of, we think 60, 70 is quite comfortable. And we try not to have too many from any one country because we want to do that, you know, so that they have a unique experience. I think both schools, we don't go over about 5% of total international students. So we're quite different from the city schools in that respect because we want them to have Kiwi friends and an authentic experience. Yeah, and we have one Kiwi. this little guy. โอเคสำหรับโรงเรียน Cambridge High School นะคะก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนต่างชาติถ้าเทียบกับทั้งโรงเรียนนะคะเขาก็บอกว่าไม่เกิน 5% นะคะแน่นอนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าเขาอยากให้น้องๆเนี่ยได้ค่อนข้างเข้ากับคนที่นั่นได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าสำหรับ Cambridge High School ค่ะเขาก็จะมีนักเรียนจากจีนจากไทยจากไต้หวันญี่ปุ่นเวียดนามอินเดียนิดนึงเกาหลีอิตาลีเยอรมันแล้วก็ปีหน้าก็จะมีจากนิวแคลิฟอร์เนียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะเรียกว่าค่อนข้างหลากหลายค่ะเราก็จะได้เพื่อนได้คอนเนคชันนะคะจากหลากหลายที่ด้วยกันอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะ Okay, and there's another question about like if you have any special offer or scholarship for students. Oh, Mr. Craig. No, well, we just look at each application. Some students do apply for a scholarship, but it depends on the application, the student's level of English, their school report, and things like that. Yeah, we do offer small scholarships. They're not big scholarships because it's kind of partial scholarship, right? That's right. Just a small scholarship to recognise those students that they have good leadership potential and you know their school reports are really good. Yeah, and they may have like portfolio for you to consider. That's right. Like that. That's yeah. right. โอเคมีท่านที่ถามมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของว่ามีทุนไหมหรือว่ามีส่วนลดอะไรไหมนะคะก็อย่างอาจารย์เครกก็บอกมานะคะว่าแต่ละเคสค่ะก็สามารถที่จะทำนะคะนำเสนอเข้าไปได้นะคะอย่างเช่นเรามีอะไรที่โดดเด่นนะคะเรามีรางวัลเราเคยได้อะไรเรามีทำกิจกรรมอะไรมาที่น่าจะเขาเป็นที่น่าสนใจสำหรับเขาเราจะไปทำประโยชน์ทำอะไรให้เขาได้บ้างนะคะตรงนี้เวลาที่สมัครเข้ามาก็สามารถที่จะเพิ่มเติมสิ่งเหล่านี้เข้ามาได้นะคะแล้วก็พี่ๆทีมงานก็จะคอยช่วยปรึกษาให้นะคะก็อาจจะได้เป็นส่วนลดค่าเรียนอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะโอเค Lauree? Yes. You do have the rare sports scholarships, don't you? For very. It really depends on. It seems to be mostly around golf. So students that are extremely talented in that area, I can always talk to somebody about a possibility of some partial scholarship. But in terms of academic scholarships, no, we don't have those. I'm sorry. โอเคสำหรับโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์นะคะอย่างที่เราเห็นไปค่ะก็มีกีฬาที่เลือกหลากหลายเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับโรงเรียนเขาค่ะถ้าใครนะคะนักกีฬานะคะน้องๆนักกีฬาคนไหนนะคะทำเรื่องของกีฬาอันไหนได้ดีนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นที่เขาจะมีกอล์ฟอะคาเดมี่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นนักกอล์ฟนะคะที่มีความโดดเด่นค่ะแล้วก็อยากจะสนใจไปเรียนที่นี่นะคะอาจจะทำเป็นพอร์ตนะคะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับตัวเรานะคะสิ่งที่เราเคยทำได้มาแล้วถ้าเราไปเรียนที่เขาจะสามารถทำประโยชน์ทำชื่อเสียงอะไรให้เขาได้บ้างนะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์อาจจะได้ไปปรึกษานะคะเพื่อที่จะได้เป็นแบบทุนส่วนลดอะไรอย่างนี้ให้เราได้ค่ะ
Okay, thank you very much both of you. You're welcome. Thank you, Jen. You did a great job. Yes, thank you. Thank you. Yes, and that's a very interesting presentation for schools. and we hope to see you again on the 27th. Sounds perfect. Thank you for thinking of us. Yeah, Thank you. And I really hope to be in New Zealand again soon. And we really hope to be in Thailand. นะคะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียกว่าถึงแม้อาจารย์จะมาที่เมืองไทยไม่ได้นะวันนี้เราก็จะได้ Facebook Live นะคะข้ามประเทศกันค่ะยังไงถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะถัดจากนี้นะคะสามารถที่จะYou want to put your put your website address into the chat, right? Oh, can I do that? Yeah, you just go to chat. ถ้าใครมีอะไรอยากจะเข้าไปดูเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวพี่แอดมินนะคะพี่นกจะช่วยส่งลิงก์นะคะที่อาจารย์ส่งให้นะคะให้เข้าไปนะคะถ้าจะไปคลิกดูโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวพี่แอดมินช่วยส่งเข้าไปใต้คอมเมนต์ให้นิดนึงนะคะโอเคแล้วก็วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่มีคำถามนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าส่งมาเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ถ้าใครจะเข้าร่วมงานแฟร์นะคะวันที่27พฤศจิกายนค่ะก็สามารถที่จะสอบถามทีมงานได้เช่นกันค่ะ so today thank you very much both of you and we see you again Thank you. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you. Bye bye สวัสดีค่ะ Bye bye. Sawadee ka. Thank you.